topik konversasyon ozordi i koz lo en size ki annan pour fer avek ledikasyon. Sa departman i anfet sours bokou kritik dan bann lannen ki'n pase. Anfet, lefe ki ledikasyon i enn bann departman ki zot bidze i enn bann ki pli gran ki ganny allocate tou le lannen, i vedir ki bokou kritik i ganny vize ver sa departman. E zisteman, en nouvo minis i fek pran lofis, Minister Ledikasyon, sa se Madanm Jeanne Simeon. E nou pou sey vwar avek son larive ki bann sanzman nou ekspekte vwar dan Minister Ledikasyon, osi annan okenn restriktirasyon ki pe ganny antreprann an se moman. E avek mwan pour abord sa size i konsiltan Msye Selby Dora ki pou koz ek nou bomaten dan topik konversasyon. Byenveni dan Bonzour Sesel, Msye Dora. Bonzour, Gilly. Bonzour. E zisteman dan lakour osi, si ou parey labitid, si zot anvi partisip avek nou, zot konn bann ladres labitid, zot telefonnen oubyen zot anvoy nou en pti text atraver nou nimero 252 01 70, ou bezwen met BZS devan ou text, oubyen ou kapab call nou lo 4 28 97 64, si ou le pas okenn pti komanter pandan ki nou pe diskit sa size la bomaten. Bon, Msye Dora, pour konmanse, larive Madanm Simeon, mon konnen i en madanm ki'n dan ledikasyon preske tou son lavi, anefe. Eski finalman Minister Ledikasyon in ganny en dimoun ki tonm byen pour sa minister? Bon, Gilly, mon krwar pwen ki ou pe fer sorti, se ki pour le moman, minister fek ganny en lot minis, parey ou pe dir, atraver Minis Simeon, ki'n ranplas ex-minis Morgan. E mon krwar minis, parey li menm in dir, meeting ki'n fer ek nou, i pe retournen apre, mon krwar, 8 an ki'n la avek ledikasyon. E i sorti dan en minister ki endirekteman en link pre avek ledikasyon, Minister Lafanmir. E pour servi son prop mesaz ki ler in fer meeting avek nou, pour dir ki i pe vin zwenn Minister Ledikasyon avek bann travay ki Minister Ledikasyon avek Resours Imen pe fer, pour vin at least vwar pour build up lo serten travay e dan semen vwar kote si annan lazistaz pour li fer. Me selman pour go back to ou main thrust ou kestyon, wi, Minis Simeon in deza la konman PS, in sorti, in ganny en bon pe leksperyans an deor Minister Ledikasyon. Mon prezimen in ed li reflesir lo ledikasyon, son konmansman dan ledikasyon, e pli pre la, i sorti dan Minister Lafanmir. So, lo en serten nivo, i en bon chemistry, i en bon chemistry, e prezan nou pe regarde ki mannyer sa nouvo chemistry anmenn nou lo sa lot letap, pour pran kot bann minis in kite, e prezan nou pe al pli devan. Normalman, i fer en diferans sa pour pran sa dimoun ki anfet son ledikasyon an antye in dan en sistenm li, i marse sa. Toultan nou antann dir pour dir bann minis i zis bann heads ki anmenn en departman. Zot pa neseserman bezwen konpran bann keksoz, bann laspe teknik sa departman. Konman en konsiltan, ou panse i tonm byen pour nou servi en minis ki son training, son devlopman, anfet, i konsern avek sa lofis ki ladan? Bon, i depan. Akoz si ou regard listwar Minister Ledikasyon, ki ozordi Minister Ledikasyon avek Resours Imen, dan sa dernyen 20 an ou plis, bann minis ki Minister Ledikasyon in gannyen over the years. Be laplipar bann minis ki nou'n gannyen over the years, i bann minis ki ti annan en konmansman, si mon kapab dir, dan ledikasyon. E mon krwar dernyen sitiasyon kot nou annan en minis ki'n vini an deor, se Minis Morgan. Ben, si ou pou demann mwan, mon ase privilezye pour la, pour travay ase pre avek preski tou sa bann minis. Mon krwar, Alafen di zour, i tou depan lo the vizyon sa minis, i en atou lo en serten nivo, i annan serten pozitif si ou sorti dan ledikasyon. Me anmenmtan, Minis Morgan osi in prouve ki i vini sorti deor ledikasyon e in anmenn en bon pe sekwe, si mon kapab dir, lo son platform ki'n la, in anmenn pa mal inovasyon pour bouz ledikasyon. So, i difisil pour vreman dir eski i en plus oubyen i en minus si ou sorti en minis from within. Lenportan se sa minis ki pe vini, i pe donn political direction. Sa tim ki la, ki bezwen asiste minis pour fer marse keksoz. So, kote ou sorti, pour mwan, mon prop leksperyans, i pa tro vreman, si mon kapab koz lo leksperyans pour travay ek bann minis, vreman, i pa tro the factor. The factor, ou bezwen annan sa stabilite pour sa tim marse, e sa minis i pe donn ou political direction, e son tim ki ek li bezwen pe donn li tou sa sipor. Me bann polisi, an term polisi ki'n ganny entrodwir sa dernyen 5 an, pandan ki Msye Morgan ti la alatet sa departman, ou santi bann polisi in fer dibyen Minister Ledikasyon? Bon, Minis Morgan, parey ou konnen, in la pour apepre 1 an, 1 an, 1 an edmi. E ler Minis Morgan in vin zwenn nou, i annan de keksoz. Nou'n almost fini prepar nou dezyenm zenerasyon strategic plan. Akoz avan sa, nou ti annan en plan stratezik 2010, 2013, 2017 and beyond. So, anba direksyon Minis Morgan, nou'n prepar nou pour nou dezyenm strategic plan, ki almost finalize, 2018, 2022. E anmenmtan, nou'n prepar nou pour refer azisteman dan nou organigram. E aktyelman la, nou pe finaliz nou organigram pour 2018, en mannyer ki kapab pli byen ansemin oubyen anmenn sa nouvo strategic plan. So, Minis Simeon, i vin zwenn nou dan de pozisyon kritik. Enn, nou pe prepare pour enplimant nou strategic plan 2018, 2022, epi nou pe finaliz nou striktir pour kapab anmenn sa strategic plan pli byen pour sa next 5 years. So, i tonm byen, e mon krwar pour prezan Minis Simeon, li, parey in dir avek nou, i bezwen antre dan sa ki nou pe fer, e as we go along, vwar kote nou pou aziste. Mon krwar dan de fwa dan de interview ki'n fer, i dir li, i pe vini pour build up lo sa ki deza la, i an plas, e an alan, nou ava aziste kot neseser, ava anrisir kot neseser. I afekte performans en minis, sa, ler i vin zwenn en plan dan milye semen, parey ou pe eksplik nou la? Well, i pou difisil pour mwan pour koz lo non en minis. Me selman mon prezimen minis i pou vwar ki mannyer i konekte e fer sir ki ansanm ek son tim, i carry on. Akoz mon prezimen tou minis ki pou vini, i pou le ki i carry on lo travay, e byensir apre, war kote pou fer lazistaj neseser. I annan ki kekfwa i pou atak pli vit, i annan pou pran plis letan. Me tousala i dispozisyon sa minis pour vwar ki mannyer i, apre tou, ledikasyon i pou benefis zanfan. E whoever ki vini, i bezwen li osi pe gard an tet kwa ki pli bon at this particular time dan lentere bann zanfan ki nou core business. Mon konnen pa bokou letan ki'n zwenn sa departman, i annan okenn size oubyen topik deza ki'n konmans met devan pour fer konpran pour dir i anvi bouz lo la? Basically la, aktyelman, minis i pe familyariz son lekor avek the medium term strategy ki nou pe dir ki ti'n almost finalize avek Minis Morgan. E prezan li, i pe bezwen pran son letan pour li, ler mon dir pran son letan, i bezwen ganny letan pour li konpran the strategic plan kot pe ale, e sirtou sa organigram ki nou pe finalize pour 2018, akoz se sa striktir ki enportan pour anmenn sa strategic plan. So, pour le moman, sa de faz kle ki, anmenmtan ki minis prezimen pe osi reste an kontak avek lekol, war bann lezot portre and so on. Me selman an term stratezik mouvman, i sa de dosye enportan ki Minis pour le moman pe ankre li ladan. Anfen, nou konpran en pe plis organigram Minister Ledikasyon an se moman. Nou konpran zot annan de PS, i en pe konfizan pour bann dimoun ki pa get nouvel toulezour, ki pa tro swiv bann aktyalite toulezour. Fer nou konpran en pti morso sa organigram Minister Ledikasyon. Bon, pour le moman, Minister Ledikasyon ek Resours Imen, mon krwar ki Ledikasyon ek Resours Imen, e nou annan de departman. Nou annan departman ki responsab pour resours imen, e sa son Principal Secretary se Dokter Barallon. Epi nou annan en lot departman pour Early Childhood, Primary, Secondary, e sa son Principal Secretary, Dokter De Commarmond. Sa i sa de main departman. E byensir, Minister Ledikasyon, li, i annan bann agencies ki konekte avek li. I annan kat agencies ki anba responsabilite Minister Ledikasyon. Nou annan IECD, nou annan SQA, nou annan ANHRD, apre nou annan TEC. Basically, Tertiary Education Commission, SQA, Seychelles Qualifications Authority, Institute for Early Childhood Development, apre ANHRD, tou dimoun i konnen ANHRD, ki deal avek scholarship and so on. So sa i an prensip the core, e apre sak, anba sa sak departman, i annan bann diferan departman. Par egzanp, anba departman Early Childhood, Primary and Secondary, i annan tou bann departman, tou bann seksyon pour fer avek lekol, loperasyon lekol. Tandis ki anba departman pour Human Resource Development, i annan everything pour fer avek resours imen. E enn bann travay for ki sa departman pe fer, se annan en plan stratezik pour the next 5 an pour devlopman resours imen. Epi ankor, i annan tou bann lezot seksyon ki siporte, donn servis, e byensir, epi i annan bann professional centers. Bann professional centers, zot, teknikman, zot tonm anba departman Human Resource Development, me avek dernyen desizyon ki'n ganny pran, zot pe vin otonom an term ki zot pou bezwen fer zot zesyon zot menm avek zot board and so on. Sa i bann keksoz i an plas, pe finalize lo nivo professional center, e an menm tan, lo nivo Early Childhood, Primary and Secondary, travay ki ti'n konmanse en pe letan pase, pour revwar gouvernans lekol atraver School Council, li pe ganny anplifye akoz sa osi in ganny rekonnet avek transformasyon Minister Ledikasyon ki'n konmanse depi 2009 e nou pe kontinyen, se ki nou pou bezwen desantraliz gouvernans lekol. E sa prosedir i pe pran plas. So sa en pe bann sanzman from avan ki nou pe anseminen, e prezan Minis osi prezan pe konekte pour kapab vwar ki mannyer sa bann shift de fason fer from en sitiasyon santralize pour en sitiasyon desantralize, i pran plas efektivman avek bi ki learning, sak etidyan ki o bout tou sa sanzman i arive pli byen ki pe arive la. I pe al tre dousman, sa desantralizasyon bann state school. Kwa ki pe okazyonn lefe ki sa pe mars, parey nou dir, at a snail pace? Bon, desantralizasyon, ou bezwen met tou bann protokol an plas pour desantralize. Desantralizasyon, i pa vedir ki bann lekol prezan pou napa okenn koneksyon avek Minister Ledikasyon. So, i enportan ki ler ou desantralize, ou fer sir bann accountability protocol, tools i la. So, sorti dan en sitiasyon for kot so many years, ou ti santralize, ou ti pran ou direktiv direk from the center. Tou keksoz ki dapre ou pa marse, ou dir santral. Pour fer en shift, par egzanp, ou dir non. Ou pou bezwen accountable, ou pou bezwen responsab pour sa bann keksoz. Ou pa pou kapab nek dir, i pa'n marse akoz santral. Be ou bezwen annan bann zouti pour fer sir ki ler ou pe hand over sa partenarya, nou annan framework, nou konnen ki mannyer nou pou koze lo la. So, si i annan en retar, Se retar, se fer sir nou pa larg nou bann lekol konmsi pour dir nou'n fini ek zot, debrouye, akoz zot still pou konekte. Nou bezwen fer sir sa bann protokol i la. Be selman la nou dan letap kot gouvernman menm dir nou, nou en pe tro tarde, in ganny dir nou en pe tro tarde. Be la nou pe akselere, e nou swete ki dan sa lannen la, tou bann zouti ki nou met ansanm, bann council i deza la, pour nou konmans dir, be la framework, nou pe larg zot pour pran, me selman pa pe larg zot pour perdi, me nou pran kontak ek zot. Me la nou scope of engagement, la laliny ki nou pou travay. So, wi, nou'n ganny en pe retar, nou bezwen aksepte akoz nou'n ganny en pe retar, me selman bann machinery for devolution i bezwen an plas, sansan nou kapab large en sel kou, apre i vin en backwash effect, e prezan nou war nou konmsi pour dir, be, was it the right one? Nou krwar i the right decision, me selman ou bezwen fer sir ki i fer as bien as possible. Dan zot bann diskisyon ki zot pe fer lo nivo minister, ler zot pe get sa desantralizasyon, mannyer pe ale ziska prezan. Mon asire, mon pa konnen ki poursantaz in arive, si 50%, si 40%. Ler zot pe get sa desantralizasyon, nenport ki nivo ki'n arive, zot santi i annan keksoz ki bann lekol pou kapab cope avek sa? Mon krwar lekol pou kapab cope avek. Rezon ki mon dir lekol pou kapab cope avek, se ki nou deza annan bann school council, nou. Nou deza annan bann lenstans ansanm. Nou deza annan serten sesyon ki nou fer. Council zot in egziste depi 2010, zot, depi 2010, konmsi sa bann lenstans i la. Me selman, the nesesite pour ganny bann zouti, akoz apre sa, i annan en nouvo sistenm finansman ki'n vini. Performance based budgeting. Tousala, i annan bann nouvo eleman ki the new governance of schools i bezwen konpran. Zot in deza konmans serten training dan sa domenn, de nouvo fason finansman, accountability, finans de zot kote. So, an preparasyon pour sa officially disengage avek bann zouti, i pe konmanse li. Selman pour ou dir, pour dir wi, nou'n vreman konmans antam sa desantralizasyon lo en fason, par egzanp, 90%, fodre sa bann zouti ki nou pe finalize i an plas, fodre sa bann zouti zot pe servi, e parey nou pe dir la, bann zouti almost ready, e nou swete tre byento, sesyon i a ganny fer pour dir la framework of autonomy, accountability, akoz sa zafer i, mon pe dir, i annan trwa parti ladan. I annan headquarters, i annan school council, akoz i annan management lekol, san bliy kominote ki lekol i bezwen deservi. Tousala i bezwen konekte byen li. Letan ou pe dir mwan performance based sistenm finansye, eski ou pe dir mwan sak lekol zot pou ganny zot finansye dapre zot performans lo nivo nasyonal? Sak lekol pou ganny son finans. Deza, akoz nou, Minister Ledikasyon avek Resours Imen, i ti enn bann premye minister pour angaze dan PPBB. So, nou annan 3 an leksperyans de PPBB. So, deza, lekol, zot annan zot budget, zot. I annan budget ki'n vreman devolve kot zot. Me selman, i annan tout en seri keksoz ki prezan bezwen akonpanny sa. The efficiency of the budget. Ki mannyer ou met ou proze devan. Accountability pour swiv lenplimantasyon an partenarya avek headquarters. I bann keksoz ki nouvo, akoz avan lontan, ler i pe dir proze, proze i santralize, nou ki dir, me nou sipoze angaz ou prezan. Ou konman lekol ek ou kominote, avek ou school council, zot bezwen konn zot needs zot. Zot bezwen ki prosedir pour met sa request. So, tou sa bann prosedir la, nou bezwen fer sir ki the new laranzman lekol, zot ofe. Byensir nou pou akonpanny zot, be sa ki nou pe dir ki avan PPBB, nou pe servi lo nivo minister. Prezan nou bezwen dousman, dousman, ki eleman ki bezwen responsabilite lekol ek son kominote. So sa bann travay dan devolution of responsibility. I annan devolution of responsibility finansyel, i annan devolution of responsibility administrasyon. Sa bann gran pillar sa devolisyon, e fodre nou fer sir nou fer li as correct as possible. Otherwise, i pou dir, be, was it worth doing it? Prensip i korek, in toultan korek li. Be prensip pour operasyonaliz li, bezwen fer sir as correct as possible, akoz pour nou akonpanny li ki i marse. San sa i kapab vin en backwash effect. Mon kestyon petet i, mon pe koz an term, si pa pour plas serten lekol a en dezavantaz, sa, lefe ki nou bezwen get zot performans pour nou konpran, oubyen pour nou deside ki zot finans, ki lafason minister i soutyen zot. Ben, pour le moman, lekol i deza ganny kategorize pour dir small, medium, large school. Nou annan bann diferan kategori lekol. Be selman ou needs, ou needs i ou needs. So, be selman ou bezwen kapab analiz ou needs e met devan ou needs. That's why sa bann prosesis avan, lekol ti napa sa posibilite, si mon kapab dir, pour dir, be, i baze lo mon needs, eski mon bezwen fer lanaliz mon needs, me selman santral i dir ou, lo baze ki mon war, whatever, ou pou ganny X amount of money. Be la, lefe ki ou pe angaz li, ou pe angaz ou council, whatever, li, i pou bezwen dir, be, tyonbo en kou for this year, apre lanaliz ki mon'n fer la, la mon bann needs. So, i pran en pli gran konversasyon ant headquarters avek lekol, baze lo zot soumisyon. Be sa li menm i en prosesis. Council bezwen avek head teacher konpran pour dir, dan loperasyon lekol prezan, nou annan serten accountability ki bokou pli for ki avan. Avan, minister ti pe donn nou, apre nou dir pa donn nou ase. Prezan i dir pa'n rekonnet nou needs. Be prezan la nou pe, ki pou arive la avek lekol, se ki they will have to submit their needs. So zot bezwen fer lanaliz zot needs. At the same time, baze lo budget ki ou annan, i pa neseserman si ou dir ou bezwen 5000 roupi, ou pou ganny 5000 roupi. Selman at least, menm si i koupe, i a koupe lo en baseline ki ou'n fer en lanaliz avoye. Zisteman, mon prosen kestyon ti sa, si ou pe demann 100 000 roupi, eski i neseser pour dir minister pour step in e pour donn ou 100 000 roupi? Pa neseserman. Selman, si ou pa ganny 100 000, i ava, at least minister i ava dir ou akoz ou pa'n ganny 100 000, akoz ou pou dir nou, be mon ti avoy sa, wi, be at the same time, sa sonm la, i annan en ceiling li. Prezan ou bezwen partaze, be selman at least i en partaz ki kekfwa fairer on the basis of a needs analysis ki ou'n avoye. E prezan, lekol li isi, from a budget element, in avoye, i pa'n ganny. Be prezan li osi i kapab sponsor li. Tou sa bann eleman, sources of fund ki ganny fer byen through a proper accountability process, i sa bann nouvo engagement ki met plis lanfaz la. I pa vedir ki lekol avan pa ti pe fer pe sponsorship. Zot ti pe rode depi avan. Zot ti annan kapasite fer. Me selman, more and more, sa partenarya avek state funding, avek other sources of funding, pou bezwen ganny maximize dan sa nouvo konteks. Mon pe mazinen dan mon menm la, si i annan en presyon ekstra lo bann lekol, par egzanp, ou pe koz sponsorship, pour zot prezan al deor, al sey tap laport bann dimoun prive, pour zot ganny en pe plis resours. Ben, lekol li deza pe tap laport li. Lekol, preski tou lekol i involved dan sponsorship. The question se, eski lekol baze lo son plan e funding ki pou gannyen pour operationalize lekol baze lo son strategic plan? Nou bezwen konpran, lekol osi bezwen en plan li. E son plan, i bezwen dekoul from sa strategic plan ki nou dir ou minister pou annan. E li, i bezwen fer, prezan ler li pe request funding, i pe request funding anliny avek son plan. Not any funding. Mon pou reste lo sa size desantralizasyon bann lekol, bann lekol Leta. Eski lefe zot in asosye okenn bann devlopman ki pe arive dan lekol an se moman avek lefe ki i annan sa prosedir ki pe pran plas an se moman? Mon pe koz en pe lo baz disipliner la. Zot in asosye bann diferan keksoz ki pe pase dan bann lekol avek lefe ki minister pe fer en zefor pour desantraliz, parey nou pe koz lo la la. No, the premise or the principle of decentralization, i pa'n baze lo problenm disiplin. Non, non, mon kestyon se ki, eski zot in asosye bann problenm disiplin, bann diferan problenm disiplin ki pe arive dan lekol an se moman la, nou konnen plizyer problenm in pase dan medya tanzantan, nou'n tann ki pe pase dan lekol. Mon le konpran si i annan en lasosyasyon ant sa de, lefe ki minister pe dir, OK, prezan lekol i pli otonomi, zot pou bouz en pti morso, zot tousel. Eski letan zot in pran sa bann desizyon pour les lekol bouz en pti morso, zot tousel, si a sa menm moman ki bann problenm disiplin in en pe agravi? Non, non, i napa en korelasyon ant sa de. Me selman i bon, an pasan, ou'n vin lo sa problenm student management dan lekol. Byensir, lekol pou zwe en pli gran rol. Me selman pli gran rol an liny ek lalwa. Lekol pa pou kapab, si i annan en problenm disiplin anba parasol otonomi, fer almost kalite desizyon ki i pou fer. Akoz tousala i ganny konsidere par, lo en serten nivo, an liny gide par the Education Act, ki parey you may be aware, nou fek amann li. So, zot pou ganny plis lotonomi pour fer management student lo nivo lekol, only maybe bann pli gro ka ki pou vin Minister Ledikasyon, ler pou se, par egzanp, si ou bezwen dismiss somebody e tou sa, whatever. Me tou an gardan an tet, se pour sa rezon pli boner nou pe dir bezwen annan protokol. How do you engage pour fer sa? Toultan gard lalwa an tet. Kekfwa, en bann demann dan sa prosesis otonomi ki pou vin bokou pli for lo lekol. Me zot pou bezwen konn lalwa bokou pli byen. Zisteman. Ki zot deza konnen an se moman. Ek bann regilasyon, bann policies, e ler nou pe dir lekol prezan, se sa governance structure, nou pe koz council. Se pour sa rezon parey nou pe dir, sa deklansman sa bann responsabilite, i vin avek en bann konesans en pe pli eleve, bann zouti ki ler ou pe fer desizyon lo nivo lekol, ou an liny avek tou bann legal framework ki pou kapab protez ou menm ou, an ka paran i pran legal action kont ou, e minister, akoz ou pe act on behalf of the ministry through devolved responsibilities. Mon pa'n tro swiv mon zafer amannman Children's Act, petet zis Education Act. Education Act, eskiz mwan. Petet zis brefman, kwa ki zot in amande, kwa ki ekspekte amelyore? Bon, dan nou dernyen Education Act nou ti annan, i ti date depi 2004. E mon krwar, i annan de keksoz ki anmenmtan, apre tou sa letan ki Education Act in la, i annan bann devlopman osi ki'n arive dan Minister Ledikasyon avek bann lezot lalwa, sirtou de lalwa kle. I annan IECD Act 2014, ki'n vini, ki annan eleman pour fer avek early childhood, ki'n tonm anba Institute pour manage. Anmenmtan, i annan en lot lalwa dan sa peryod, Tertiary Education Act 2011, ki'n vini pour coordinate tou bann keksoz pour fer avek professional centres. Anmenmtan ki Education Act ti la. So, prezan pour armoniz sa bann lalwa anba en sel minister, i bezwen fer azistaz. Prenon kont osi bann nouvo devlopman ki'n arive. So, Education Act amande 2017, fini assent ver Desanm 2017, in pran konsyans eleman ki deza dan sa de lezot lalwa, e fer serten azistaz e anmenn osi lezot eleman konekte avek Children's Act en pe pli for ki ti ete avan ler ti an 2004. Sa en pe azistaz ki'n arive avek sa lalwa. Par egzanp, en teacher ki pe ekout nou bomaten la, li anvi konnen ki mannyer i pou santi en sanzman lo teren li. Ki mannyer ou kapab dir li lo la? Well, mwan, sel keksoz mon bezwen dir li, se ki nou'n deza partially share the amended act, me i pou annan travay bokou pli profon. In fact, dan sa de semenn ki pe vini, the versyon sa act amande pou ganny share bokou pli gran ankor, e enn bann travay ki nou pe fer an preparasyon pour delink, se sesyon avek the new governance, council, head teacher, everybody, ki nouvo lalwa i dir, ki zot pou bezwen konn plis ki zot ti deza konnen. Akoz lefe ki parey ou pe dir, ou pe pran responsabilite at a distance lo non Minister Ledikasyon. Ou bezwen azour avek tou sa bann sirkiler, ou bezwen azour avek tou sa bann lalwa. Now, prezan ou pou dir mwan, be sa i plis travay. Be i enportan ki si ou pe, on behalf of minister, whether ou ti pou devolve or not, whether ou ti pou annan devolution of responsibility, any teacher, any head teacher ki pe operate, i bezwen ofe avek lalwa. Be mon santi pour dir lekol, sirtou bann lekol, avek minister, zot dan lenpas an se moman la. Mon anvi konnen kan tousala pou materyalize. I annan omwen 5 an zot pe fer sa desantralizasyon, ou dir mwan zot pe akselere la. Zot annan en dat limit ki zot pe mazinen pour tousala pou materyalize? Sa lannen, e i pa akoz nou'n arete, akoz nouvo minis in vini, akoz i ti deza lo plan avek ex-minis Morgan pour nou tackle sa zafer. In fact, li letan in vini sa lannen, lannen ki fek pase, i met en kalite presyon, in fact, in use sa term, pour dir ki sa zafer bezwen sorti li. So, la, Minis Simeon pe konekte li ek bann zafer, e this year, garanti, tou son bann zouti parey mon pe dir, in fini available, e nou pou konmans dan sansibilizasyon, what it really means to operate under the new school governance, e fer sir ki mon swete tou 19, tou bout zouti. Akoz la nou mid whatever, so zot deza pe operate. Me se ou bezwen ganny tou sa bann zouti pour vwar ou dan en loperasyon decentralized, konpare avek, wi, nou pou decentralize, e minister, nou ankor pe telefonn minister, be prezan nou pou dir ou be sa en, nou pa sipoze telefonn minister. OK. I ankor pe arive, i ankor pe... Sa lannen pe finalize, fini. OK. Nou'n koz sirtou lo sa morso anigram lo kote ledikasyon. Annou switch lot kote laba. Ou'n koz lo professional centers pli boner, ou dir mwan i tonm anba Human Resource Development oparavan. Letan ou pe dir mwan professional centers, petet i annan dimoun ki pe rode kwa sa? Donn nou en leksplikasyon, en pti kou. Well, professional centers, i sa ki lontan nou ti apel bann lekol pos-segonder. E sa term, i pe pran letan pour antre dan langaz. Akoz menm bokou dimoun, ler i koze, i koz pos-segonder. So, sa, SIT, SMA, tou sa bann lekol, lekol Art and Design, but zot non in sanze tou sa la. Tou sa in sanze. ALDEC lontan kan i apel SIDOL, tou sa la, se sa bann professional center. Be, en keksoz osi ki diferan dan professional center la, dan lepase lontan, ler nou ti dir pos-segonder, ti enkli School of Advanced Level Studies. Dan the new scheme of things, School of Advanced Level Studies i en upper secondary li. Savedir i tonm anba secondary li. I pa dan kategori professional center li. E mon krwar parey ou'n antann resaman, nou annan en nouvo professional center ki'n join, the TGMI, Guy Morel Institute, ki ti avek UNICE, ki prezan la in vin en nouvo professional center pour join sa bann ki deza la. So, basically, ler mon pe dir professional center, i bann pos-segonder lontan, minus SALS. SALS li en upper secondary. I pa dan sa kategori ler nou koze. Zot osi, zot dan prosedir pour ganny zot lotonomi? Zot, in fact, zot, nou'n al en pe pli vit ki, menm si devolution of responsibility for school council in konmans depi 2010, e presyon in vini bann professional center avek zot board pour zot osi annan zot otonomi. In fact, Prezidan dan son State of the Nations Address ti dir sa. Actually, zot in ariv la en pe pli vit ki lot zot. La, an se moman, as we speak, bokou bann instrument of devolution in fini pran plas e bann professional centers pe engage pli direk anba en parasol otonomi avek zot board ki bann lekol primer, segonder. OK. Nou ankor pe ensiste avek sa zafer lotonomi. Mon regard sa bann sant an se moman, mon pe kalkil. Anfet, i annan en progranm mon'n fer tou resaman, mon'n demann kestyon, ki kantite prodwi zot pe prodwi pour met dan lemonn travay sa bann sant. Mon santi i annan keksoz ki mal avek sa bann sant, me ki nou pa kapab met ledwa lo la. Petet ou, konman konsiltan Minister Ledikasyon, ou annan keksoz ou kapab dir nou, kwa ki mal avek sa bann sant, akoz nou pa pe prodwi otan dimoun pour antre dan lemonn travay parey nou ti a kontan? Gilly, prepar dimoun pour lemonn travay, i, parey ou konnen, i ase konpleks. Pour ou ganny dimoun pour al dan sant, ou bezwen bann dimoun ki konpetan, ki nou pou ariv dan sant. So, Professional Centre, bann diferan area, zot ofer diferan kour. I konmans apprenticeship ziska diploma, e annan bann higher diploma. Zot pa ofer degre zot. Akoz lalwa pa permet zot ofer degre. Liniversite ki ofer degre. Be pour ariv la, dan sant, dan ou bann choice, bann sant i ofer preske 75 an montan kour toulezan. Be napa takers. Fodre bann etidyan ki vini depi dan primer, segonder, alafen S5, ki compulsory education aret S5, zot fer zot choices pour zot kontinyen zot karyer. Bann ki le al dan sales, parey mon pe dir, i pe envision en university zafer. Lares prezan zot, zot pe al dan sant. Keeping in mind, ou kapab al dan liniversite par sant osi, ou. Sa sitiasyon kot lontan, fodre ou al absoliman al dan sales pour al liniversite, in fini. Ou kapab direk atraver en professional centre al fer en sa. So, the issue i quality of etidyan ki arive pour dir, mon ti a kontan swiv tel kour, akoz sak sa bann kour i annan entry requirements. Sa i premye defi. Dezyenm defi, se once zot dan sant, pour swiv sa kour ki zot in dir zot pou swiv, kapasite pour deliver lo lekol, plis kapasite pour engage par sa bann etidyan, pour ou kapab vin sa ki ou pe anvizaze vini. So, se sa mon pe dir, sa zafer resours imen pour ou gannyen i konpleks li. I pli konpleks ki nou krwar. I annan diferan fakter ki asosye ek sa. Me selman, sa i pa vedir ki Minister Ledikasyon ek Resours Imen pa kapab fer pli byen. Nou pou bezwen toultan rode ki mannyer fer pli byen. Me selman, resours imen, preparasyon, i en complex matter. I annan diferan eleman lo sa problenm. Zot konsernen lefe ki kantite travayer ki zot pe prodwi i a en nivo akseptab oubyen ki egzakteman zot pozisyon? Wi, nou, nou kontribye depi S4, depi S5. Pa tou marmay ki i deside pour al dan sant. Sa vedir bann ki apre compulsory education i arete, i pe al dan landrwa travay atraver apprenticeship ki avek lanplwa. Sa vedir ki nou pe esey fer nou, nou pe travay an partenarya avek Minister Lanplwa pour vwar ki mannyer, akoz sa preparasyon mendev i en responsabilite partaze. I pa zis Minister Ledikasyon avek tou sa bann partner, ki mannyer nou kapab join forces pour fer ki alafen di zour, nou ganny sa mendev. Well, numbers i en zafer. Nou bezwen gete popilasyon ki nou annan ki on a yearly basis pe met dan lo market. Be lo market, sa bann marmay osi, ler zot sorti, zot bann novis zot. Ki mannyer ler zot sorti dan bann sant konman bann novis, i konekte ek bann landrwa lanplwa, an partenarya avek Minister Lanplwa, pour ed zot, pour zot ankre. Sa i vin en lot partnership prezan. Akoz sa marmay ou pou ekspekte ler zot sorti dan en sant apre 1 an apprenticeship oubyen 2 an, zot bezwen prezan al ganny sa leksperyans on the ground. Me sa i beyond ledikasyon prezan. That's why nou pe dir nou bezwen fer travay an partenarya avek lanplwa e byensir avek bann biznes, bann lorganizasyon travay, pour fer sir ki sa zanfan, mon dir zot zanfan, i kontinyelman ganny akonpannyen. Look back dan ou letan, dan mon letan ler ou ti konmans travay. Bokou nou, ler nou vini konmsi nou osi, nou ankor green nou. Green. Be nou bezwen ganny akonpannyen. Mon kestyon ki mon anvi demande la, i petet ki minister pe fer, parski mon tre konsernen, parski Dernyen sif ki nou'n lir, i annan 17 000 travayer etranze dan nou pei. Mon kestyon se ki sa tranzisyon sorti dan lekol segonder pour al dan pos segonder, la i annan en dekalaz la kot marmay pa pe swazir bann size ki pou anmenn zot dan sa bann professional centres. Lo sa baz, i annan en polisi ki pe met an plas oubyen i annan keksoz pou entrodwir byento pour asire pour dir marmay ki sorti pos segonder i swazir bann karyer ki annan pour fer avek professional centres? Bon, dan lekol segonder, all along, depi primer, la, nou'n vwar dan bann anseminman ki nou pe ale, nou bezwen fer sa, sa fer career guidance en pe pli boner. Me selman nou'n fini osi remarke nou, career guidance, lefe ki nou ti pe fer li pour dir, be lekol i donn ou en pe, konnen ki lide pour ale. Nou annan limitasyon la nou. Akoz pour ou dimoun ki pe fer career guidance, li osi i bezwen konmsi okouran ki pase dan sistenm li. So, lanfaz ki nou pe fer la, pe dir, be professional centre, ou ki konekte ek lemonn travay. Ou ki bezwen dir, la, la ki nou annan pour fer. E ler ou vin dan nou progranm, si ou successfully pas nou progranm, la, la kot pou anmenn ou. So, this is en bann shift dan the way of doing things nou pe fer. Wi, nou pou annan careers education lo nivo primer, segonder. Me selman, finalman, koneksyon avek lemonn travay i plis at the interface avek professional centre ek lemonn travay ek lanplwa. So, la nou pe dir ki bann professional centre, zot bezwen en pe pli vizib dan pe dir, la, la, mon bann course, e si ou vin kot mwan, e se pour sa rezon ou war i annan en shift la. I annan en bon pe professional centre ki fer port ouver, bann manm S5 vini, vin gete, rather ki en careers guidance dan lekol ki pe dir ou sa, be li osi kekfwa i kapab limite li. No offense to any careers guidance, me selman i realite. Pour demann lakestyon en pe pli direk, mon kestyon se ki mon anvi poze tou sa letan, se ki akoz nou pa pe prodwir mason, akoz nou pa pe prodwir sarpantye, akoz nou pa pe prodwir welder, sa bann louvraz en pe vokasyonnel, parey nou dir. Ki sitiasyon dan lekol segonder? Sa bann marmay i ganny akse ek sa bann, zot vwar sa bann louvraz dan zot lizye? Ki sitiasyon lekol segonder? Dan lekol segonder, Gilly, bann etidyan alafen S3, konmansman lannen, i annan de pathway ki nou etabli, bann pathway pli akademik, bann pathway pli teknikal. Now, i kler, ou pa kapab anmenn mason, ou pa kapab anmenn whatever dan lekol segonder. I limite. I limite. Par kont, bann etidyan ki swazir sa bann filyer, i annan bann work attachment, work-based attachment ki nou fer, e sa nou bezwen consolidate. E mon krwar ou'n antann resaman osi, Prezidan dan State of the Nation Address in dir, nou bezwen en technical school. Zisteman. So, deza i annan sa lot eleman la. Me anmenmtan, nou annan bann professional centre ki bann technical school menm zot osi zot. So, the issue la, se ki sa etidyan li, ler i fini, i pe vini li dan lekol, at the end of S5, i annan which way, e minister, Prezidan in fini in dir pour dir sa technical school i konmans at the end of S3, alafen S3. So, nou pou annan sa filyer la, epi ou pou annan bann lezot filyer ki pou pli higher order. Sa technical school, i pou pran serten, maybe met plis lanfaz lo parey ou pe dir, mason, epi parey avan ti egziste plis en pe dan bann domenn. Anmenmtan ki ou annan bann higher order City and Guild courses, ki pou, ou konnen, a bann course ki pou reste dan bann professional centre. Me selman, bottom line, ganny en sertifika mason. Mon asire i annan bon pe etidyan oubyen past etidyan ki annan en sertifika mason oubyen plonber, in gannyen dan SIT li. Me son choice pour li servi son sertifika. Finalman, i reste ek li. E mon asire i annan bon pe sa bann mason in deside pran son metye, met laba. By choice. Mon konpran ki ou pe dir konpletman. Akoz i annan en lot deal ki li i war pli korek. So, i konplike sa zafer la. I tre konplike. Annefe, mon pe get mon letan la, nou pe pas en pti morso par la, nou letan ki pou fer mon sot en kou lo en kestyon SQA. Mon'n vwar tou resaman la, i annan zefor pe ganny fer par SQA pour entrodwir, akoz bann dimoun ki, par egzanp, ki pa'n fini lekol, ki'n travay pour en kantite lannen, 15 an, 20 an, zot napa sertifika pour zot bouz devan. Mon war SQA pe fer en mouvman vizavi sa. En pti, koman i pe ale sa? Bon, mon swete ki the recognition of prior learning i pran plas sa lannen. Akoz li osi, i en travay ki in konmans en pe letan, e ki nou rekonnet ki annan dimoun, because of past whatever, i pa'n nobou ganny sa sertifika atraver the normal lekol, kekfwa parey mwan ou'n ale. Me selman zot still konpetan. So, sa i lankadreman ki nou pe met ansanm pour rekonnet sa bann konpetans ki zot annan, me selman pa enn ki en lower level. Zot, sa bann prosedir ki fer pour fer lafen di zour, ler zot ganny en sertifika zot osi la, zot sertifika i almost equivalent avek ki mwan ki mon'n pas dan normal, formal striktir. Otherwise, ou konnen ki pou arive, taler pe dir be li'n ganny en sertifika, i pa konparab and so on. Sa travay ki SQA pe fer pour rekonnet sa bann konpetans, pour fer sir zot ganny en certification of quality, me ki on par avek son frer, ser ki li'n pas dan normal akademik oubyen technical channel. Nou pa pou al pli lwen ki sa, Msye Dora, parey mon dir nou, letan in en pe limite la bomaten, nou'n tro apresye ki ou'n vin avek nou. Antretan, mon annan zis de pti komanter ki bann dimoun kot lakour in anvoy nou, mon asire i pa tonm dan ou domenn sa. I dir enn, i dir nou tre apresye nou'n ganny nouvo lekol Cascade, me selman ki mannyer pa'n fer provizyon pour laklas P1 ek P2, zot bezwen lekol dan Sik B. I en lenkonvenyans. Mon asire pa tonm dan ou soz sa, dan ou domenn. Zisteman, nou'n lir pour fer sa dimoun konpran, pour dir ou pa pe kapab deal avek sa la. Apre, i annan en lot dimoun lo pour Grand Anse Praslin ki'n dir nou, demann Msye Dora ki pe arive avek lakres Grand Anse Praslin. I dan en leta ki pa konvenab pour teacher e sa bann pti zanfan, ki zot plan pour amelyor sitiasyon. Zisteman, sa osi, nou'n lir sa teks, parey nou'n dir zot, me selman malerezman, Msye Dora pa kapab reponn sa kestyon pour zot la bomaten. Nou pou dir mersi Msye Dora pour partisip avek nou ankor enn fwa.